Mata upo e wha, o le manuia o le malo o le mesia. O le aso e tau fia tuai e whawhine to fitu i le tane to tasi e whape atu. Mātou te ai a mātou lava me ai, mātou te ofo foi o mātou lava ofo. Tau ina ingoa i mātou i lo ingoe ave se ina i o mātou luma. O le aso e avea ai le lala awa Yehova ma mea mātango fie ma le vi ia. O le fua foi o le lau ele fai ma mea le lei ma le mātango fie ia ati la tou o Israelu. O e ua sao. E ta ufa asaina fo i le ua tu ua Siona, ma le ua toe Jerusalema. O i lato umo e ua tusia fatasi ma e ola Jerusalema. Pea umo na fufulu ese e lea li i le ota o tama fafine Siona. A uma foi ona mulumulu ina o le toto Jerusalema i totonu ia te ia, i le nganga o le whamasinonga, ma le nganga o le whamuina. O na whaia le Yehova i lunga o mea uma i le maunga o Siona. O i lunga foi o le mea poto ai. O le ao ma le asu i le ao. Ma le pupula mai o le afi mumu i le po. A wai e le mamalu i lunga o le matanga o fie uma. E iai foi le fale apitanga e fai mapaolo i le ao o na o le vevela. A fai foi ma mea e malu ai. Ma mea e ulu ai i le timunga ma le wanga.